Kimila omo sesane omo sesane uhaka mawat oke khoro epatisane oke khoro kiena epatisane o ba inkele sefapano o mahetleng a bona Momamedi dumela hle khotso ngwana mme moreneng dumela momamedi e motle momamedi a ithatang o khona o mpona ho marangrang a maholo a Lesedi FM metsotsong e robonga ka mora hora ya borobong maobane ho bile le kotsi empe hampe mmileng wa R59 mo hlokahetseng bomme ba bane e kopa o kena lelapeng le leng le hlokahalletsweng morena o na adimile mme o boetse o latile maoba mmileng wa N1 ho bile le kotsi empe ka baka la musi o neng wa pesitse tsela eno ho sa bonahale ha o kganna moo le malapeng ao ke kopa o kena ka jeno ke re phephi Simbo shweleng ho bile le kotsi hape ho na le a hlokahetseng Askis le ho wena ya hlokahalletsweng ka ukula Modimo no wadimile mme o boetse o latile lefu ke karolo ya bophelo ke karolo ya lefu eo ke tsela eo re tlang ho e tsamaya kaofela e mong yena wa habo ha ba fumana topo sena se senyehile o lokile ona taba bolokang sapo la lona le ha bolailwe ha bohloko jwalo empa ke mona le fumane sapo la lona le tle le boloke hantle Modimo o be le lona Modimo o be le lona Modimo o be le lona khotso ele shumele metsemmedi metsotso ka mora hora ya borobong ho ya hlokalletsweng ke lesia la thoba fela lesia o thabile o nyakalletse empa la o thobela ho lokile ngwaneso ho tlaloka Modimo motle me o motle ka nako tsohle motle ka nako tsohle ebile wa o rata o tla o tshedisa a tseleng matshidiso a maholo khotso Kimila mo sisane ka bona lebo lebza ko bone le wena nkele nanon la makhulong a matala ka jeno le wena Daniela lebohanga le wena ke o bona hle
Mafua ke a bona Mpho lo wena Thabo ko bono kene happy o tsotsongo jwale ke se ke le moyeng o tla mphumana Facebook nye kholo ya Lesedi FM. Hallelujah. Dula le rona morena ke a kae ka jeno. Arena bophelo rona arena bophelo o hloka lereko la hao o re hloka lereko la hao re hloka reko la hao. Hallelujah, buraba milawo. Retsibi hu ditloyela re a sitwa ya hu ditloyela re a sitwa rona morena. Hallelujah. Maemo a le tjena re hloka lereko la hao morena. Ha le tjena maemo re hloka lahlehelwa ke wa leloko ho bohloko mme ditjeo tsa lepato di ka ba boima. Ka One Life o ka pata ditho tse 16 tsa lelapa ho fihlella ho 50,000 motho ka mong. O be o fumane melemo ya grocery, tlhaho ya lejwe le tsa mofu. SMS cover 434546. Yeah, manis. Amen. Ke a le bona.
ke le bona hantle ke le shebile Siphokazi ke a bona le wena Sheli ke le shebile mo Paulette le wena Tlale ke le bona ntse le kena mona no ke le bona Ranthako ke le bona le kena kwano mona Thabati hi dumelang Mamnatsa hi bo dumelang hle puseletso ke le shebile hle le Tai le wena Moses dumelang batho ba batle khotso modimo motle ke modimo o tshepahalang dimo e motle khotso re a palama loe bophelo metsotso e 22 ka morao hora ya borobonga bophelo ke ntwa lefu ha le tlwaelehe le tlisa bodutu nako nngwe le tlisa diqabang tsena tse tshosang hona le monga esale a qabana le wa leloko ka baka la lefu le kajeno ha ba utlwane ha ba kgelane molabile ha ba tsamaelane ka baka la lefu hobaneng lefu le ka tlisa kgohlano ena hana jwale re metsotso e 24 ka morao hora ya borobonga mametsa le Sedi FM le nanao ke makgulong a matala mekekene ha hao lapeng ke mosebetsing ke mmileng hona jwale ke tsamaya le wena ke koloing ke tsamaya le wena hlokomela koloi eno a se ngwaneno a se nkgonao ai o tsebe koloi me ke ya o tseba le khale ai o tsebe koloi me ke ya o tseba le khale kganna hantle hlompha melao ya tsela re ke phamise letsoho ke kope bakganni ba dilori mokganni e motle wa lori mokganni a ratwang ke lehodimo lori ha ikena koloing e nyane e bolaya batho bano ha bohloko e ba bolaya ha bohloko le wena jwalo ka mokganni ha o ka ba bona ka moo batho bano ba e bang ka teng ha ba thutswe ke lori ena ye o e khannang o tla dula o ba bona bophelo ba hao kaofela
le mohlang o song tswile mosebetsing kotsi eno e tla fihla hanyane ka kelellong ya hao la o ka batla ho itebatsa yona. Ke ne ko kopa mokganni wa lori, koloi ya hao e boima, ke kopa hore ha o kganna mmileng pelo shebe o be le pelo e utlwang bohloko, hobane le wena wa tseba hore loring ena ya hao wena ha o no lemala hakalo, empa koloinyana e nyane e ya fela ha ithulana le lori. Ke a o kopa ngwana mme, ke a ikokobetsa, kganna hantle. E re ha o le tjena hape ke beele hape ke kope le mokganni wa koloi e nyane ao bathong hlomphang melao ya tsela, hlomphang melao ya tsela. Ke a leboha. Le metsotseng a mashome a mabedi le metso e supileng ka mora hora ya borobong, Ntate Morena le banyoloha le yona bashemane bo moraba kamela ha ba etsa tjena. Ngwaneso ke hore ke lapeng la hao hlokomela, a ko hlokomele lapa la hao, a ko hlomphe lelapa leo Modimo ao adimileng lona, hobane o tla tsamaya lefatsheng mona tsatsi le leng. A ko hlokomele lelapa leo Modimo ao adimileng lona. Mme hlokomela lapa la hao, rate lapa la hao, o ikokobelletse lapa la hao. Ntate, ikokobetse lapeng la hao, le hlomphe. A ke le tlohele o tinana o seng hona, le tinana ka ntho tse sa le tsweleng molemo. Tlohelang ho tinana ka ntho tse sa le tsweleng molemo. Le ke le kgawane le o qabana, le qabanela ntho tse sa le tsweleng molemo. Le tena bana man, le ya batena bana ba kgathetse ke ntwa ya lona. Hana jwale le ya lwana kore le tseka ntho fono toki fono toki le buswa ke toki ena e nngwe ikie e le lwantshang ke ena bon ya qabanya ntho ha itsebu kore ibile ha ile tsebe le o le tseba, empa e khona ho le qabanya ntho. Ha ile tsebe, ha itsebe le mabitso a lona, ha itsebe re le bitsana bo mang, ha itsebe, ha ina taba le ntho eo. La o ka nka wa watch anya fatswa e chat, empa e tlabe se ntse ntho e tlabe le qabana ntho ke le phapetse le babedi. Toki le phapetse le se ke la phapela ntho tse thata ya le qabanya, le nketse hodimo haholo. Bophelo ba lona jwale bo baka mo jwale le ya lwana.
liyaqabana lephaphela ntwe ikotsi aliqeda le lapa liyafela thwesa buinye ithuletsi hayi utsibile utsibe loro phapha hakaya ayitsibi ntwini loro clever hakaya ayitsibi loro clever hakaya ayitsibi hantse le qabana yona idutsi fela mo tloelang ho etsa dintho tse phoqang Kajeno moramaine mofokeng e motle hona le mo ke yang hona le taba eo ke neng ke hopotse o bua ka yona empa itsa ke kena phabusing ya khatso ke shebana le tshepi e ntsho ena eo ke romellang molaetsa ka yona ke shebana le tshepi e ntsho ena e buang le momamedi e motle momamedi eo re mo ratang ha fihla ntho nngwe moyeng wa ka le pelong ya momamedi ka jeno ke tlo bua le wena mme ke a kopa ro tlo dule le nna re ke re bue taba ena hona le taba eo hangata re sa buing ka yona ke tsebo baneng re ikwekwetla ha ke tsebo baneng re tshaba taba ena ha ke tsebo baneng re tshaba re ikwekwetla empa iteng ya phela e phela le rona e tsama le rona e ka harametse le metsana ya rona e hona teng le lapeng lena le o phelang ho lona empa hangata taba ena re a ikwekwetla meke taba engwe ha ikgethi ebile e sehloho bofutsana ha bokgethi ebile bo sehloho ho hloka ho bohloko ebile ho hloka ho ka etsa hore e ka hloya ho ha isanka hantle hobane o hloka kajeno lenanong la makgulong a matala momamedi o momamedi wa bohlokwa hampe lenane o motho wa bohlokwa o VVIP ya rona motho wa bohlokwa hampe ha re ke re bue ka tjhelete ha re ke re bue ka tjhelete ka jeno ha re ke re bue ka tjhelete ha ke re bue ka ntho ha ke re bue ka tjhelete ha re ke re bue ka tjhelete batjha ba bangata ba opola seo ke ileng ka se bua ha ke re semnogonogo ha ke re bue ka sona ka jeno ha ke re bue ka tjhelete ha ke re kene fatseng la tjhelete ha ke re kene fatseng la senokonoko ha re ke re kene lefatsheng lena ha ke re kokote lefatsheng la tjhelete
ha ke re batle mamati ya tšhelete ha ke re kokote re lo tsamaya thoteng tsa tšhelete metsotso e mashome a mabedi le metso mene pele ho hora ya leshome jwale ke batla re ke re tsamaye thoteng ya tšhelete maine re ke re tsamaye lebaleng la tšhelete re ke re tsamaye ngwana mme re lo batla haebe le thotobolong ya tšhelete re ya hona teng mommamedi tšhelete e na le puo ya yona o kile wa bona sepoleseng ba na le puo e ba e sebedisang e tsejwang ke bona ba na le puo ya bona manese ha le sepetlele a na le puo e ba e sebedisang le rona kwano mona phapising ya khaso mona o le CDFM ho na le mantswe a re a sebedisang a utlwisiswang ke rona ha re sebetsa le wena mo o sebetsang teng ho na le puo ya lona mo le mantswe a le a sebedisang a o nna ke sa tsebeng la tsama le kholokgolo ya tsama teacher ya tsama butterfly nanon la makhulong a matala sonta beke tšhelete ena le puo ya yona tšhelete ena le puo ya yona ha hape tšhelete ena le potso tsa yona tšhelete ha o botse fela mo mamedi e re ko jwetse bona le ntho e tsena bophelong ha o botsa ntho e fosahetseng o fumana karabo e fosahetseng ha o botsa ntho e fosahetseng o tla fumana karabo e fosahetseng ha o botsa motho ya sa tsebeng le wena o tla fumana ntho tsa itsebeng ha o botsa motho ya sa tsebeng le wena o fumana ntho ya o sa itsebeng jwale re tsama fatsheng la tšhelete jwale re tsama menyakong ya tšhelete re tsama baleng la tšhelete tšhelete e na le puo ya yona tšhelete e na le puo ya yona ko jwetsa ntho e kgolo ha ko thetse ha ke bapale ka wena menkeke ka bapala ka wena nanong lena la makhulong a matala tšhelete a o botse tšhelete o motho ya sa tsebeng tšhelete ka tšhelete ha o botse potso tse fosahetseng hobane o tla fumana karabo e fosahetseng ha o botse motho ya sa tsebeng hobane o tla o etsa hore o ske wa tseba Potitire ba tlang lenyalong re sa kenyeletse bo motswala ba le ba gago ba mahaeng wa ba tseba o mema le mo o tla ba leshome ha e qabolo wa tseba ga tlola re tlameha ho patala venue cake deko pato lona ke mane yo baby ke motswala e mong ke tshole pato a ke re le shopse qalo e kgabane ke botsa fela
le se le hlophiseditse qetello ha ska kgathatseya re na le funeral cover rona tshwanela me re thusa ka ditlhophiso tsa rona kaofela re se re itlhophiseditse lepato le bophelo. Sanlam, live with confidence. Sanlam Life ke mofani wa insurance ya bophelo a nang le license le ditshebeletso tsa mokitlana a ngodisitsweng NCRCP 43 ho na le dipehelo. Momamedi dumela. Momamedi khotso. Momamedi dumela ke re bue ka tšhelete. Ke a o kopa hore ka jeno rona le wena re bue ka tšhelete. Hobaneng momamedi motho a futsaneile hakana? Hobaneng motho a futsaneile hakana? Ke eng se etsang bofutsana bona? Ha o sa tsebe se etsang hore o futsanehe, o tla tseba jwang ho etsa tjhelete? Hobane ha o tsebe hore na se etsang hore o futsanehe ke eng? Ke eng se etsang hore monna Motaung o futsanehe hakana? Mofokeng ke eng? O tlamehile o tseba se etsang hore o futsanehe. O tlamehile o tseba ke ntho e etsang hore o hloke hakana. Tshwantse o tsebe. Ntho e nngwe hape eo ke buang ka yona nanong la makgulong a matala, botsa potso ho motho ya tsebang. E seng ho yena ya tjhisitsweng leleme ke toast. Botsa ho motho ya tsebang. Ska botsa ho yena wa leleme le tjhisitsweng ke toast a ila potlakela o kenya toast ka molomong ya motjhesane. Ska botsa man. Botsa ho motho ya tsebang. Ska botsa motho ya tla o jwetsa hore ha ona lucky. O etswa ko hobane ha ona lucky motho o tjho jwalo ho wena. E le hore Modimo khala ila o fa lehlono kale le pesa le ma 23 ya o bolella. Lehlono no le mohau di ko di tsamaya le wena di na hey. Ska botsa ho motho ya tla o jwetsa hore o peite sekolopata. Ha o qeta o peita sekolopata o senke o tsamaye ka sona sekolopata sena o ilo se lahlela lewatle ka mane ka bo Indonesia. Peite sekolopata ke sekolopata sena o lo se lahlela lewatle le bitswang lewatle le letsho. Mme se tla kgutla hanyane se kgutla lewatle kwana se tla mona o tla be o na le tjhelete. O nahane motho o mona Afrika Borwa o jwetsa ka bo Indonesia loro o peite sekolopata o tla speita kana command sekolopata. Wena ako njwetse ke efe chemistry ena leng speiti sa sekolopata. Kapa ronke speiti se sa bana se ha ngwana a tshwere ke mala o peitang ka sona. Ke tse
empa o tsho jwalo ho wena motho ena o botsa motho ya fosaetseng ya o peitisang dikolopata a re o tla ba le tjhelete a re o tla ba le tjhelete wena a re o tla ba le tjhelete lo kgathatsana le sekolopata sa modimo mona o batla ntho ka peitang phoofolo ena ya modimo ka yona sotlana le phoofolo ya modimo o butsitse ho mang ha ke re bueng ka tjhelete motho ya nkang tjhelete ya hao pele o ile o botsa ho motho ya nkang tjhelete ya hao pele a nke tjhelete ya hao a o jwetse hore o tla ba le tjhelete a o jwetse hore yena o tla etsa hore tjhelete ya hao e ke a nke tjhelete yeo na le yona ye o e tshwereng e leng ka letsohong la hao a nke a re o lo o etsetsa tjhelete a re ke a tsamaya jwale ke lo bopela tjhelete a o qete motho kopane hloho o tla fihlaneng o tla palama kae ka sekolopata difofaneng tse a re ko bane o etsetsa hore sene se tsamaye hanyane ka nako eno o na le tjhelete e tla re mohlang se gutlang mono mo se sileng teng lewatle se kena lewatleng le tlang Afrika Borwa o tla hey shoota tjhelete ena le puete botsa maponesa ha ba ngola didogete ba na le puo ya bona botsa dingaka ha di ngola ba na le puo ya bona ba ngola ka tsela ya bona ntho e nngwe le engwe le mo sebetsang teng le boruting ba na le tsela ya bona hobaneng o futsanehile na wa tseba se etsang bofutsana bona ba hao na wa tseba ntho e etsang hore o hloke ha kana keng ke a o botsa ke tlositse lelekela saka ka ra gore ke se beha hanyane ka thoko modimo o file me o file yona tjhelete no e batlang modimo o file kgale hona le dintho tse o tlamehileng o di tseba ka tjhelete hore na tjhelete e o kae modimo o file tjhelete kgale o file tjhelete o na le mo ipatileng teng e re ka pelenyana ko etsetse mohlala wa tswa re tjhelete ya pe ipata kae ipata talenteng ya hao tjhelete ipata talenteng nka bo Cristiano Ronaldo ka jeno ke di billionaire papading ya bolo ke di billionaires tjhelete ya bona ba ifumane kae tjhelete ya bona e tswa kae talenteng ya bona tjhelete ipata talenteng ya hao ya ipata tjhelete botsa bo Messi tjhelete ya bona ba ifumane kae ba botse ba ifumane talenteng ya bona kore ke batla fela hanyane fela ka jone ke batla re ke re bue ka tjhelete o na le mo ipatang teng ke se ke buile ka talente ka o fa Cristiano Ronaldo
o le modimo a shoma mane talente ya hae ya mo patala ka jeno e mo fa tšhelete Lionel Messi e mo fa tšhelete e mo fa tšhelete Mbappe ibile o etseditswe koloi e leng ya hae e buang le yena ha e fihla kore ha fihla fela se tseba hore ke yena eno e mbitsa le ka lebitso tšhelete e ipatala ka le talenteng mabenkele nako ntse ka tlhela bophelong mohau e ka masediso a magolo go wena ga wa lokela go bana le mathata a ditšhelete bakeng sa o latlhelwa ke mong ka wena o le mong godisega diplane tsa lepato tsa clientele di lefa kontane gore tse 24 o ka sireletsa maloko a 13 planning e le nngwe go kenyeletsa le bana ba bararo ka clientele ha o reke plane fela o fumana phomolo moyeng o tla fumana airtime ya 200 rand ha o kenya claim diplane di fana ka double accident cover mme e kenyeletsa tšhelete ya dipalangwang dijo le ya pulo ya lejwe nke ka jeno go bobebe ga o tlhatlhobo tsa bophelo ga go tlatswe diforomo SMS a lesedi go 34774 go 34774 Clientele Life ke moabi wa ditshebeletso tsa ditšhelete le mofani wa insurance ya bophelo go na le dipehelo online le tefello tse tlwaelegileng Hallelujah. Amen. Amen. Motle tšhelete ka re bueng ka tšhelete hle maine go na le motho ya neng a tseba gore o botsa kae ka tšhelete go na le motho ya neng a tseba gore o botsa kae ka tšhelete ke kopa ka jeno ko re mamele ntho nngwe gape o ilo botsa batho bana ba iketsang di shampoo ho na le motho a iketsang shampoo ho na le motho a iketsang sesepa sena sa ho hlatswa dikoloi sena se batla o jwetsa sena le lekweba sena le polish se tlosa di scratch se etsa ntho tsena kaofela ho na le motho a iketsang shampoo wena o iketsa shampoo le wena o iketsa shampoo man o ska iketsa shampoo kore o ntho tsena kaofela o ba ntho tsena kaofela o ba ntho tsena kaofela o shampoo o na le lekweba o tlosa skerefe o na le lekweba o etsa motho a be motle o na le lekweba gore batho ba iketsa di shampoo na le ba iketsang di shampoo o lo botsa ho motho o na iketsang shampoo jo o iketsa shampoo na hona ntho a itsebang a hana net hana letho motheno empa ha ona ntho a sa itsebeng mono le locationing ha ona ntho a sa itsebeng mo le ditchoming tsa hae le mo WhatsApp teng ha ona ntho a sa itsebeng ka tšhelete me ha tsebe man tšhelete na le puo ya yona ho na le monna bibele mmona maine wena o moruti man nna ke teacher kile ka utlwa tsileng ba bua ka monna kileng a etela dikokonyana a kileng a etela dikokonyana a kileng a ya a etela dikokonyana a qoqa le dikokonyana hona le monna kileng a etsa ntho eo oi
Maine. Momamedi ke tlo o jwetsa ntho engwe hape etsang hore re hloke tjhelete. Etsang re ke ikenyeletsa le nna etsang re hloke tjhelete. Mpa ke batla o lata Maine teng. Nka kula nke ke ka lata Maine. Nka kula nke ke ka lata Mofokeng. Ngwana chief a le kgale. Ke ngwana chief. Akore ke molate. Mofokeng. Phoka. Wow. Ya mona ke o batla mana ku utlwe hantle Phoka. Ye Phoka. O lokile a ko kene kutlo a ko palame kutlo. Nyoloa kutlo. Ke a sepa wa mphumana jwale. O lokile nyoloa. Kutlo o shishitsa. Kutlo o shishitsa ho ke sa o tlwaeleng. Ho na le o shishitsa, ho na le yo. Ha ke a tlwaela ena le khale ha ke a tlwaela. Fela hobane e meraro metsotso le ba horeng ya 10. Ere ko fe sebaka o palame ke tla kopa ra tekhniki ya potlake. Ha ke a tlwaela o shishitsa. Palama. Moruti wa ka. Amen. Hallelujah. Re a tshaba o bua ka yona. Hape Maine e a qabanya. Maine ako itshwarahanyane o shishitsa haholo jwale ako itshwarahanyane ra tekhniki a o leke ka tsela engwe hanyane fela hanyane fela aka o leke ka tsela engwe ra tekhniki a ko leke mora Maine ka tsela engwe o potlake o mo fumane ka tsela engwe gore ke a tshesa hona jwale ke a tshesa ke gore ke tshwarwa ka ditawele ke tshwarwa ka difatuko ke fufuletse mo ke leng teng ba nke bua ka tšhelete hobane ke bua hona le monna a kileng a etela kokonyana a bua le yona a qoqa le yona bua le tsona ko tsa moraba tsa bua le ena khotso mo mamedi tšhelete hore na mothemotle ke tla bua ha ke ya mane metsotsong ya 20 le metso e 5 ka mora hora le 10 tabelo e ke batlang ho bua ka yona Maine loka ka pelenyana moshemane Lusanda wa pecha ka pina monate na otumo Maine ako fe sebaka immedi metsotso ka mora hora ya 10 metsotsong e 10 ka mora hora le 10 re nka mabenkele yes. Hallelujah.
Amen. re tshaba go bua ka sona go bana ba bo rona Ah! goba re tshaba gore nako tse ding re ka nna ra hlahiswa abuti empa nna le wena ha re dumellane hore tjhelete e na le mosebetsi wa yona Yo! tjhelete e na le karolo e e bapalang bophelong Hallelujah. mohlomong ka temo ka mpolelo di phetang ho etsa e bapala karolo bophelong empa yona ha se bophelo Hallelujah. re a e hloka e re thusa bophelo jwalo ka ngwana phaposing ho na le dithusa thuto ntate motang tjhelete e jwalo Kakata. tjhelete e jwalo nna le momamedi re a e hloka hore bophelo bo tsebe ho tswela pele tsebe ho thusa bophelo empa ha re ka ra e etsa bophelo Ah! ke hona moo bothata bo bang teng tate motang Tsama. dintho tse ngata tseo di buileng tseo ke kopang ke di adime e kota ba dipilara tseo ke sebetsang ka tsona Fiela maine, fiela. ya pele ke ena eo o e buileng Ah! gore tjhelete ha e le siyo Oh! ntho ya pele o tshwanetse o nke lebonanyana lena leo batho ba sebetsang maeneng Kakata. e kenyang hloohong jwale o batlisise hore na dintho di etsa folotsang ka Ah! Maine. sheba o batle ka mona o shebe ka nkano wena hantle bothata bo bile bokae Amen. nka o itima nako ya ho sheba jalo ke ke wa fumana jale tharo le tshwanetse be ja momamedi taba e re ka o e bua tena ha e se taba e ngata ngaka e behang ditsepe ha e keke ya etsa diteko ke tshoa ka o fa moriana o fosaipo Ah! Ha! lebaka la hore a etse diteko a behe ditshepe a etse jwalo ntate mokanka hore a tle a nepanye moriana le sesosa Bua, maine. mme ntate mokanka ha o sa tsebe na bothata bo hokae o ka ba thata ho nna bobena hore ke re tsebe ho fumana pheko ntate mokanka kopa ke phete ha re sa tsebe Yes, sir. bothata bo hlahante o jwalo ka ha motho ntate mokanka o dula ntlong ntlo ena ka nnete na le thepa e sebetse Oh, yeah. empa ntlo ena pula ha e Ah! ho na le moo e nelang teng Ah! mme ha o ka wa phumula metsi Oh, yes, sir. ya ba wa tswa mohla pula e nang hape o tlo tshwanela ho phumule metsi ho bolela wena o shebane le di-symptoms o hana ho ya kgolong kapa tutung ya sesosa wena metsi a kena ka tlung lebakana ke lefeng kapa bokao Bua, maine. shebile nako mele ngwana teng jale ke tshwanetse ke leke ho tintima ka matla Oh, yes. le ka ho tlisa fela feedback ho rona ke batla ke utlwa ka matla jale ntate mokaong ke na le dintho tse tharo fela Yes. ena re letlekile Moruti wa ka. ena re letlekile ya pele ke ena ha o batla dintho di fetohe bophelong ba hao Oh, yeah. ya pele ke ena o tshwanetse o rapele ka yona Ah! ya bobedi o tshwanetse o be le moralo brand yo rapelang hodima yona Yo! ya boraro o tshwanetse o be le tumelo ya hore sena so batlang se etsahale se tla etsahala ha e felle moo Hallelujah. hangata nna le momamedi e fella thapelong hangata nna le momamedi e felleng ho bua le modimo e ba e felletse fella ntate mokaong ha re se re rapetse re kentse modimo dinthong jale re na le tumelo ntho ya ho qetela ke hore tshwanetse re nke kgato Ema hona teng moo maine hanyane fela ra tekgniki hona le ntho a e tshwarang. Ema hanyane fela ntate wa ka. Hanyane fela hona le ntho ra tekgniki a e tshwarang hona jwale a lekang ho sebetsana le yona. Hanyane fela.
wo awukahlala phansi kwahlala phansi awusuka ngwaneso re inele matsoho metsing da oh da di do da di. Yes. Di-funeral dignity plan tsa rona di thusitse maAforika Borwa go boloka beng ka ona ka seriti dilemong tse fetang 30. Re re o phepheletso e tlotlang bophelo ba hao le ba beng ka wena. Re lefa ho rentse 24 mme o tla fumana double accident cover ka clientele funeral plan. Di-plan tsa rona di theko e tlase etsa kgetho e tshwanetseng hloko tsa hao. Nke ka jeno ho bobebe ha o hlahlobo tsa bophelo ha ho tlatswe diforomo. SMS lesedi ho 34774 ho 34774. Clientele Life ke moabi wa ditshebeletso tsa ditjhelete le mofani wa insurance ya bophelo. Ho na le dipehelo online le tefello tse tlwaelehileng. Moruti maine e re ko fe sebaka ngwana mme e le shoma metsotso ka morao hora ya leshome phahama. Oka kakata. Ntate Motaung re ne re le mona mo ne re supa dintho tse tharo. Amen. Yes sir. Yona o fetoha ke ka fetoha. Mpa emetse thapelo, emetse moralo, emetse tumelo, emetse hore o nke kgato e tsitsitseng. Me motswako ona ntate Motaung re o bona o sebetsa hangata. Ha ona mo sa sebetseng ka hare ho Bibele ha fela o nkile kgato tsena kapo o nkile motswako ona o a sebetsa. Yes. Hey! Hey! Botsa Modimo. Peluka ya ho batho. Apo pote ho Modimo pe. Apo botsa Modimo. Ntate maemo ana. Aka fetoha jwang? E ba le nako le yena. Bua le yena. O ka le Modimo. Peluka wa botsa batho le phepete makgolo a mahlano. Mashome a mabedi a na le metso e robong 529. Motaung le santshane re le mo hangata dintho re ele kgale pele batho re botse batho re na hana ho tsuwa ka tsela e feng empa nnete ke ena re tshwanetse re qale ho Modimo re botse Modimo pele ntate na o reng le pheka ntate Motaung ke 521 ka holona moruti maine 521 521 ke a ho yona hle moruti ke a tsoa so le tsena jwale he o matha haholo 521 ke ho yona a ko e ba le moruti maine. Amen. Hey, moruti waka.
o sana gore tšhelete e tshwanetse be teng re qala go modimo pele o tlo utlwa re ya pele gore na ke bomang ba ileng ya ba sebeletsa taba e re buang ka yona momamedi ga o keke wa kenya modimo o kenya dipolane tsa gago tatemotang ga o keke wa kenya modimo o tsebe gore o tlhaka meralo ya gago nane o ena ga le qala o ye batho tsa pesaleme ya masome mabedi a na le metso meraro mohlomong ga o no ka ya go yona re tlo tla thusagala temaneng e le nngwe fela momamedi re a tsena pesalemena re ile ra graduata ka yona sekolong sa sontaga kerekeng ntatemotang ga o se o fitlhile go yona moruti wa ka ela ka tsa re eme teng ke temaneng ya bone amen goba ehlile ba tla ihlakisa dintho temana ya bone pesaleme 23 moruti wa ka le hanka tsamaya kgohlong ya moriti wa lefunkeke ka tshwabobela bolebong hobane o na le nna le re lao le seikokotlelo sa hao ke tsona tse ntshedisang o ya temaneng ya bobedi ntho ntse di le hantle ka feta o bua mantswe yana gore nkeke nkeke ka hloka lethate ka gore o mphomotsa makgulong a mathata haleluya o ntsamaisa pele metsi a kgotsitse amen hlabolla moya wa ka o ntsamaisa mehlaleng ya ho loka ya ka ka feta o ntsa le letsogo le felletseng la modimo yes gobane ya pele gore ke modisa a re ke modisa re nkeke ka hloka letho o sa re o a mphomotsa ke re wa mo phomotsa o sa mo tsamaisa temana ya bone e le mphoseretsa le ga nka tsamaya nna e tshotjana ntatemotao okay le ga nka tsamaya ga re le ga nka tsamaisa le hanka tsamaya ha o qala o itsamaisa o so ba kgohlong mohlanganeng a itsamaisa yo yes hey ditšheleteng ga modimo e se ena tataiso e se ena ntatemotao navigator ya gago o ka ketelletso le kgotlhong maine yey ka ketelletse wena o itsamaisitse wa lenda kgotlhong tekan ane o itse o na le nna empane mona e se le yena a itsamaisang temana eno ntatemotaong ya bobedi ke ena ha yes Pamasana itsamaisa lenda kgotlhong merero ya gago ga e se modimo lenda kgotlhong tatemotema ga e se modimo ya o file mosadi ga e se modimo ya gagantle yeah re mo tshepe modimo o feta motho
motho o seke mo kadimere ke a kgona ka fortnight la bohlano ha di fitlha ntate motaung o re o eme hekeng o tswile ka mpane ka terata o baleile tšhelete e ntshepa modimo o tlola trata wena o eme mona ko o bolelela gore ntate motaung 3 tabe otlhe ye mongwe ba fetela e sane o eme mona o tlo ema until further notice ai man ai ntate motaung tšhelete e ntshepa motho momamedi ke shebile nako ya o qetela ke ena moralo wa hao ha o be le balance moralo wa hao Moramaine rea mabenkeleng jwalo ka o tsholo re jwale rea metsotseng a mashome a mabedi ka morao go ra ya leshome re o le tjena he re tshware bo mmakgwebo le bo rakgwebo nakong tsa tahlehelo bophelong mohau e ka ba masediso a maholo ho wena ha wa lokela ho tobana le mathata a ditjhelete bakeng sa ho lahlehelwa ke mong ka wena o le mong kgodiseha diplane tsa lepato tsa clientele di lefa kontane hore ke 24 o ka sireletsa maloko a 13 planeng e le nngwe go kenyeletsa le bana ba bararo ka clientele ha o reke plane fela o fumana phomolo moyeng o tla fumana airtime ya 200 rand ha o kenya claim diplane di fana ka double accident cover mme e kenyeletsa tjhelete ya dipalangwang dijo le ya pulo ya lejwe e nke ka jeno ho bobebe ha o tlhatlhobo tsa bophelo ha go tlatswe diforomo SMS a lesedi ho 34774 ho 34774 Clientele ke moabi wa ditshebeletso tsa ditjhelete le mofani wa insurance ya bophelo ho na le dipehelo online le tefello tse tlwaelehileng motho motle e re anyane ke nke leeto jwale ke Lesotho ke a kae Mmelesi Lodge Thaba Bosiu Mmelesi Lodge Thaba Bosiu Lesotho l'Africa Borwa itukiseng itlhopheng LNIG All Out Gospel Explosion 2025 wow Echoes of Glory the sound of Jubilee e tlabele ka di 1 kgweding ya Pudungwana nako ke 12 o'clock motsheare sebaka Mmelesi Lodge Thaba Bosiu Mohlamonene go tlabe o bina dibini tse matla haholo hlenywe mhlaba o tlaba le teng rorisa motsamai tlaba le teng mmate maena amadodana aseweseli le bona ba tlabe ba le teng le ba bang ba bangata ba tla ba teng moa mamela ya tango tsamaisa mosebetsi mohlamonene thuso motaunga le matshidiso wa mahale haile ditekete general maluti 300 a VIP maluti 1000 o di fumana compute ticket tsa mo di batla ditekete tsena Shoprite e ya ting e ya ticket box Limpisa se konsarete fela ina ke thabollo ya semoya ka fela di etsala ka mona ka Mmelesi Lodge Thaba Bosiu 12 o'clock motsheare ka di 1 kgweding ya Pudungwana khotsa motemotle wa cha e mashoma mabedi le metso meraro metsotso ka mora go rwa ya leshome moruti maine jwale wa qetela o tsama le tsona oh yes sir hey Empare karaba rapela rabale moralo mo modimo wa kenanteng rabale tumelo ya hore moralo ona modimo o tla etsa bonnete ba hore wa phethahala ke ka ntate motang re kenya moralo tshebetsong re sebetsa ka thata re robala
jale ntate Motaung re etsa mekutu le mawala ohle ho na le monna ya ke kopang re mo shebe bebeleng Hallelujah. ho na sena tjhelete a batla ho rua ka pele monna ntate Motaung tjhelete e bofelletse pelo ya hae momamedi re kopa o utlwe naneho lena re a e hloka tjhelete ba re hloka tjhelete e hlwekileng Hallelujah. tjhelete e tlang ka ditsela tse nepahetseng Oh, yes, sir. tjhelete e tlatla e le hore ntate Motaung re entse batho hampe kapa re rile ra etsa leraba le motho a kekeng a le elellwa e le hore ke re tsebe ho ba le tjhelete eo ha ya hlweka bebele e kgona ho bua ka yona empa e ke tle ho monna enwa ntate Motaung le qepe ke 197 momamedi 197. My kajeno buka ya ka e tsamelane le ya hao. O tshwere buka. Kgaolo ya bosupa. Okay. Go. Ya bahlola. Ke ho yona moruti wa ka. Yaba Joshua o haola diaparo tsa hae a itabanya fatshe ka sefahleo pela reka ya Jehova. Yaba ya eba mantsibuya a ena le baholo ba Israele ba ithuntsheditse dihloho ka dithole. Ho tla re nela matsong a ba more hore ba re timetse. Oh! Yaba Joshua o re ho akane ke yona eo. Morakane Jehova modimo wa Israele le tlotlo mme o mororise o ntsibise le se o se entseng o se ke wa mpatela sona. Ah! Yes, sir. Kena mruti. Hey! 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 Seaparo se setle sa shinyare le dishekele tse 200 tsa silvera.
le leleme la Khauta le boima la dishekele tse 50 ya ba ke a di lakatsa ka dinka me o ka bona di patile fatshe tenteng ya ka silvere yona e ka tlase ai akane akane o etsang jwale ai akane ai ha oh yes akane ai man yena ntate Motaung o isama ha o isama modimo thusa motho a thusa ha e sebetse jwalo re ya thuswa ke modimo ntate ka lebitso la morena Jesu. yes amen yes ha re leboe moruti maina ha re a iqeta leto la rona mona le letelele haholo a bona ditšhelete a dipata moramaina a dinka ka motshaba akane ho na le mantswe o a buileng wena ka molomo wa hao mantswana ha o a bua o itse ha o batla tšhelete gore ka di shortcuts ke o kotsi ke o mahlomola pina ya vutsishang e tšo jwalo gore bophelong gore o ke kwa e batla tšhelete ka di shortcut ta o qaka maina nkile ka bala buke nngwe monne mongare the longest distance between 2 points it's a shortcut are the longest distance between 2 points it's a shortcut untshwarele maine jwale ka ke bua sekgowa ke be ke kope tshwarelo mo mamedi wa lesedi ke kope tshwarelo ho batsamaisi ba Lesedi FM jwale itsa o bua ka tsela e khutshwane o batlang o enka ka re tsela khutshwe yena e mathata ha yes hantle a bohloko a kane jwale ka ro tsamaya tsela yena o batla ntho tse kgolo tšele yena o sa batla fela e be o tshwere millions and millions and millions ai ha Momamedi ya mo ha re bua tjena le moruti maine le nanong la makgulong a matala nanong le tlang fela ka Sontaha re ne re bua ka tšhelete ka jeno re bua ka yona ona le yona e teng ona le yona tšhelete le tsone la hao
teng momamedi o na le yona fela hona le mo o tlamehang hore o tsebe hore o botsa teng ebile o qala teng tloela o botsa di-shampoo tloela o botsa sesepa se hlatswang dikoloi sena o thwetse tlosa eng e le ha koloi ya o se o tla e fumaneng tse na le di-scratch monga bophelo o teng yena mofani wa tsohle ke o sebeletsa momamedi e motle hona le monna e mong o re ke tshaba nako moruti maine khotso momamedi ha ko fe tshebeletso ya hoseng mona re a leboha nako nngwe tlang re tlo bua se etsang hore o ske wa ba le tjhelete ke eng se etsang hore o le hantle bophelo o le hantle ebile o sebetsa se etsang hore o e hloke ke eng ntho e kgolo eo le ntate Maina a buileng ka yona tjhelete e batla motho a tshepahalang tshwantse o tshepahale tjhelete e batla motho ya tshepahalang a kana o ile ba le makunutu ka tjhelete me Joshua re monna tsa makunutu a batla motho ya tshepahalang nakwetla re a kopana le wena anke ke dumedise mo momedi wa lesedi o seng wa letsatsi la kajeno